Былыргы дьылларга урукку хонуктарга туруу баран дойду туналыйар туһахтарыгар бухатыыр үөскүөх буойун олохсуйуох устата-туората көстүбэт улуу талаана олоҕурбута эбитэ үһү. Ол талаан күөх тыа күрүөлээҕэ эбитэ үһү, көҕүрээбэт көтөрдөөҕө эбитэ үһү. Ол улуу Улай киинигэр ураһа дьиэлэнэн Эриэн Тойон оҕонньор диэн Эбириэлдьин хотун эмээхсин диэн ыал буолан буруо таһааран олорбуттар үһү. Тымныы кэнэҕэс хомнуо хойуут Эбириэлдьин хотун эмээхсин олус үчүгэй уол оҕону төрөөбүт. Ол оҕо арай биир хоноот биирдэнэн, икки хоноот иккилэнэн, ол хоноот үстэнэн омуннаахтык улааппыт. Ол улаатан иһэн уол биир сарсыарда оронуттан ойон туран кында хонууга кылыйа сүүрэ сылдьан сүтэн хаалбыт. Оҕонньордоох эмээхсин уолларын сүтэрэн омун аһыыга киирбиттэр, хотуттан ыйбыттар, арҕааттан ыйбыттар, ол тухары уоллара көстүбэтэх. Биирдэ кэтэһэн, кэтэһэннэ кэлтэгэй буолбуттарын кэннэ арҕаа халлаан алын кырыытын диэкиттэн ат туйаҕын тыаһа хабырҕаччы сиэлэн кэлэн олбуордарын иннигэр тохтуу биэрбит. Оҕонньордоох эмээхсин уолларын сураһаары ойон тахсыбыттара, көмүс чычахтара бу кэлэн турар эбит, үөрүүлэригэр көмүскэллэрин уута күөгэс гына түспүт сыллаан-уураан барбыттар. Ол кэннэ өйдөөн-дьүүллээн көрбүттэрэ, олоро үс төгүл үрдээбит, муннуктаахха дылы дараҕар санааламмыт, кырыылаахха дылы мөтөҕөр түөстэммит, дьапталҕа тимир таҥастаммыт, кутуу тимир хос куйахтаммыт, кыһыл көмүс кырыылаах бэргэһэлэммит. Оҕонньордоох эмээхсин үөрүүлэрэ үксээтэ, үрүҥ күннэрэ сырдаата, олуктара кэҥээтэ, уоттара күөдьүйдэ, ыалларын ыҥырдылар, мааны остуол таттылар, малааһын оҥордулар, аҕалар ийэтин иннигэр, аймахтарын иннигэр уол бу курдук оҥостон тойук туойда. Дьэ, бу аҕыс саллаах ааллык маска киирэн алла таммалыы турар арҕас илгэтин аһыы сылдьыбытым. Ол сырыттахпына үс халлаан үрдүгэр олохтоох үрүҥ аар тойон ыйааҕынан күлүһүнүгэр аатырбыт Күккүрүү Бөҕө бухатыыра кэлэн ыҥыран өллө тоҕус түүннээх күн уһараан өлбөт мэҥэ уутугар үс күн түүн сөтүөлэппитэ. Тохтубат хааннаата, тостубат уҥуохтаата Эрчимэн Бэргэн диэн эминньик колун ааттаах аан иҥэрэн Орто дойду сиригэр улуу бухатыырынан анаан ыытта. Аан дойдубутун аҥааччыны киһилэннэхпит диэн, күн улууһун көмүскүүр ыччаттаннахпыт диэн эдэрдиин эмэнниин, эмээхсинниин, оҕонньордуун эргийэ эҕэрдэлээтилэр, олуйдаатылар. Эмискэ кыырай халлаантан кыталык кыыл көтөн кэлэн маннык диэн кыыкынатан ыллаан барда: Эрчимэн Бэргэн эн көмүс чыычааххын харчылаан куону абааһы уола Чуҥкунууру бухатыыра уоран ылла, хара таас сыымыт гынан ыйыстан кэбистэ. Эрчимэн Бэргэн элбэх мэҥэ уутун хабан ылан уктан кэбистэ Атын быһа биэрдэ уонна айаннаан былааннарда, ол айаннаан кыыһын тэлгэһэтигэр тиийэн кэллэ, чуҥкунуу чула бухатыыр абааһы уола соҕотохто суода сылгыны түстэ хабыһытан хабылыһытта күлэн сатарытта Оксианакойдаан ойуутарын омуннуон аргыый эрэ нокоо алгыс сытаҥҥын аламай күҥҥүттэн арахсаайыккыный Хаачылаан Куо мин кэргэним буолуо оруу буолара күүтэллэр онно мэһэйдээмэ Дьэ сити кэннэ Эрчимэн Бэргэн туруук таас хайаҕа ойуттан таҕыста, абааһы уола чуҥкунуур чуура бухатыыр дьэбиннээх ардай аһыытынан чааскыйан ылла, сити курдук оруолуур отон күннээх күн охсуутугар тарга кырыыстылар, чуура бухатыыра сырыылыы түһээт хара таас сыымыытын куртаҕыйан хостоон ара эһэн кэбистэ, сиргэ түһүүтүгэр Хаачылаан куо буолла Дьимэн Бэргэн этиэх дүргүнэ өлбөт мэнэ хотунан тастарын аҕылахтаата, истэрин эмтээтэ күн дьоно кэллилэр, айыы дьоннор айхаллаан турдулар, аҕалаах ийэтин алгыс эттилэр. Тохтон охтуман, саалахтан самныман, Иитэр сүөһүгүт көрүөлэннин, Төрөтөр оҕоҕут уйаланнын. Эмньик кулан аттаах Аччынан Бэргэн бухатыыр кэнчээри кэнэттэн киһи сүөһү төрдүн тэниттэн ол курдук олорбута үһү.